Ka election MBC ka sa stang chita yu tam AA ka bagi kertong bat kiseng san partai ba per kin sayo ya kalat ban le chau pai ba ban peskutu ya kanong rim ku jongki bat kumjo bagi kertong kin pan ya kajing kasan na upai ba ki pai ba ki bal ap khmi lenti ya kani ka election kin sayo ya kalat ka ban jit thamai ya kinong mi khmat ki jongki ban mi khmat security council ka tala ka daya po khasil barapo jan hills Jan barok kiseng san partai kila bon kam ban le chau pai ba kawan pesu thu i kanong rim ku jongki bat kumju ba upai ba un siyo ya kalat ban thep ya kavur ku jongki hakani ka ar hoi tarik menta ubnai bat kumju ro ka sinyo vur kan deh ka ar ho sau tarik ju ubnai ki babon kiseng san partai kila kam bakin sa job pon si hakani ka election MBC han re ka rai ka shong haki pai ba yanu ki pai ba kin ai khambon ka sit hakani ka election MBC katala ka deh po KHEDC ni po KHEDC ladangi pai sa kajing penkre kala ya keling ki jaka lada kare po KHEDC bar po KHEDC baladangi pai sa kajing penkre po janja hil kata po war central constituency kiseng sanya partai ki bala penkre ki long ka United Democratic Party kaseng rulum kala rim tam ka jela haka baka UDP kan penyakun da uba kat kasar unsa air haka ni ke election MBC na ketika jong ka UDP Nawar Central Constituency persya ye ki pat ki kartong ki bansa airang haka ni ki election MC ka bansa long haka ar hoi tarik menta ubnai baka jing tep kan haka ar usau tarik uju ubnai ki pat ki seng seng partai ki palapan kre ban airang Nawar Central Constituency ki long ka Voice of the People Party ini ka baki pat ba ke tip ka parti uprat ka WPP kan penyakun da uba jam syaprang potam Uba jam saprang potam unsa aireng nagat kitjong kau VPP persya ya ki pat ki kartong ki pansa aireng Nawar Central Constituency ki pat ki kiseng seng partai balapan kre kilong ka National People's Party ka babar ya ulkam sancar ka jela berhaka dis council kan pen yakun dau MDC bamenta kata uba Holando Lamin udah MDC bamenta Nawar Central Constituency umansa aireng biang Hagan ke election MC na ketika jong keseng NPP persya ye ki pat ki kartong ki bansa aireng hagan ke election MC ke bansa longshen berkum juro ki pat ki pisis ni partai palapan kre ki long ka keseng kongres haga ba keseng kongres kala seida uba Romeo Lengdo unsa aireng hagan ke election MC na War Central Constituency na ketika jong keseng kongres persya ye ki pat ki kartong ki bansa yakun persya Kuman cupan kan mau hang ni War Central Constituency haka election MLA ka haka Amlarem Constituency palangi pa sa kajing yo vote chunki kartong haka ni election MP baldep na Amlarem kilong kumne ka NPP kayo sa hajar sa spatam ka VPP kayo khanyo hajar tam ka sang UDP kayo hajar tam ka sang Congress kayo Andrew hajar tam pat ki kartong ladangi pa sa kani kajing yo vote ngi i ka sang VPP kayo bon tam ki vote barhakan ni election MC ki bon kiru sang partai ki lakamba ki pai ba kin sojiet ya ki kartong setia ki parti handa ya kata ni ya kajing sat jong ki pai ba yanu ki ibit ban pa Nawar Central Constituency na pedang gini ki kartong sa kaying lorbar jong ka GHDC kawan salong shen